Uklok digi. Chwng tini nokha ha kwrwi sari chwng deputation rilainai. Aboni yagulo chini sikla. Choba cholinai, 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 choba cholinai, cholinai, cholinai. VC chairman, vice chairman, tate tate ke oti satana bana arone manonai, manonai, manonai. Choba cholinai, cholinai, cholinai. VC ni chairman chara. Tini Simna 1 nong constituency ni bisingo, Hejamara RD block ni bisingo chwng kaisa deputation rinani ma phaikha. Tini tamni bagwi chwng deputation rinani ma phaikha hwnkhe obono chwng oro miyad paijak, kaisa VC ni chairman tei vice chairman. Borok miyad paimani pore phano borok oro borok nijini ichha twi khai kam khai tongo. Boni bagwi chwng naio oroni VC ni chairman tei vice chairman no oti sotono ma nornai. Tei oroni VC ni chairman rok, VC chairman rok, VC ni monitor committee sara borok je bina fishery kai samung khai tongmani, o samung rokno chwng belai kheno selengo, borok nijini ichha twi khaiwi, kam khaiwi, para elaka rok borok obo hai khe lanchana banchana khaiwi, block o lutpat khai tongkha. Obono twino chwng tini oro deputation khaina phaio. Boni bagwi chwng sanani muchungo, oroni VC chairman tei vice chairman no tini ni bisingo no jodi norya hwnkha hwnkhe, chini o andolon tini koita porjonto tongno chwng abo kunu guarantee rwi maya. Boni bagwino VC election no chwng dati dati khaina bagwi chwng chaitogwi tongo. Ar VC ni chairman, vice chairman, monitor committee sara bo je bina fishery swnamwi borok je kam khai tongmani, o kamno borok dati dati khe bondo ma khlainai. Tai oti sotoni bisingono chini VC ni chongmani no bo khainani wngthok hwnwi chwng tini block ni phaisingo chwng deputation khai phailai tongo. Lukurok abono norok nai tongdi, jaga jaga tini ei chini 44 ta block o borok jotono bini bong ichha gita khaiwi bina fishery rokno borok nijini ichha gita khaiwi, VC ni chairman sara borok select khaiwi obo hai khe khai tongmani no chwng tini bondo khainai, chini tini oro simi tongliya, chini CDP office tei joto department hoite chwng tini deputation rinai. Chini deputation obo tini, tini sajaya, aboni swkango chwng sajak je obo hai khe monitor committee sara no bina fishery bumung swnamwi no obo khe khaimani hwnwi sajak. Borok chwngno tini kuno reply riya. Boni bo chwng tini 23 ta, oboni jobab chwng tini naina phaio. O jobab no chidi chi borok tini chidi ri maya hwnkha hwnkhe chwng tini chini bwrwi rok niral tonglak, nakhai borok tamo khai tamo khe chwng sai maya, chwng nini tear gas to sarok tong tamo sarok tong chwng sai maya, chwng choba choba no nangkha khe chwng tini pala rinai hinwi chwng tini prostut khe haijak. Koita samung no twi tini block deputation? Chini tini atta samung no twi chwng tini deputation khaina phaikha. Chini first time khe obono borok rega ni payment je bari nani samani obo tabuk jora bari jakya. Tai boyoskor bata, boyoskor borok sao je boyoskor bata jora bini upojukto khe manai. Tini boyoskor bata ni mungwi kuno oro sajakmung kwrwi. Tai chini twi oborok jotono chwng deputation jak, obono twibo chwng tini o deputation no rijaknai. Tai chini tongo teibo je bina fishery monitoring committee sara norok select khai mangla tini, ei dabi rokno twino chwng tini oro phaijak.